mbia muno mwancho muri sekonda gutengereta seni kia Ndizi TV di maitadake muroberi muganyerete sana muroberi bw'EKEUMBU chinsa chirimbono na ndake 7 kwariga nibe naso muroberi nchebuna butambe nchende mo Steven Captain 001 alirega tupateri bagalia bene yugutwara uyo kabiru mu waziri ase serikali ya county ya Kisii serikali ya kabiru sentunde ya kabire yo mu governor James Ongwae andake tumubwate EDINAH KANGWANA aigase studio onareko bakagotebia mange onareko bagagokora amange gati yabo kunyara ko bakwekewa bene no murai uru Muigai Kenyatta ase entunda ya eta ya maiga ya mashujaa day esanya te ko bagakoyegwa moran of the MBR moran of the burning spear ndipo bataiga ase studio natorera mangana ke esabari ya obokoreri na ndake nkikeli turesomia mange weterense maigo karibu ase studio ni maite yabiri tukulitambe sana gwagwa tumuyega busongo muyego monene timanyana ki pressure vile se tukulia lero ambia mono ndemo se kuntwara ase station yitu ya Ndizi TV litukulia ngeria mangana mange kinya mangana ya magendero tware gusoma ni igoro ya leadership development igali mocha place guse kwanza twakorire bono turegega. Okay. Mbia mono sana andake mbia mono kwa studio ni mangana renge chinkwana gusangana gusemia bantadake igoro ya enchera bako byaso mwako yo owechiri bibere 29 nde sefedi ya bali bako kurigereria EDINAH KANGWANA ningu kurunsemo kya koru mbia mono EDINAH KANGWANA no musbatu bwire gali bogetutu chache north marani ward kenyoroge kuruku muturu lakini nende nsogete guchi kitutu chache south Mokeira ward igonze no mugetutu kabili both north and south inche ngina bana batano na ende nimbato mugako of course kuru Mokeira. Yes. Mbia mana sana iganda ke koruchi semo chirichabo kitutu akavensemo ya north akambuka agasensemo ya south korende asevoniga onyare ko bagatoro bokoreria sanyale ko bakagotoro bokoreria se county engima korende ndimaite amanga ali asomerete andake na specialization yao na mwana ringeta andake marketing amanga ringete obokoreri ne biashara chinsemo ao na Kenya jege kanitandake ukanyara ko bakorense media marketing na ndake kere serikali ya omwakoli 2017 gekorosigwa no mugavana James Ongwae kwanyorori bagaria bene diokova waziri uteneta mangana a trade marketing industrialization in county ya Kisii na ki ngikelikia kwirita yote yabora tiganda tiga mangana yobo koredi ndatema mangana ya serikali. Yeah, thank you. Asama somo ingongoro kwa social scientist nsomereta mangana muna tokumenya sechi ebinyorobi tugocha asobwamo na kulikireria chitabauti cheito na bili bigo tubeka pamoja lakini kiraongendete na masomo gochigoro nsomete mangana yoko rosie biashara entrepreneurship development nende nare gukora gari ya saving ige karana nyorete gasi ese county na soete muno mu minister bwi biashara no bonchoreri which is in line n'ibintu nasomerete na ura bolinkina muna kwa bolinkina rurete kuruga ya saving ngacha se county government apart from hiyo gusomera magana ya biashara na kuna gukora magana ya biashara saving na gukora ya Kenya Commercial Bank ninganchiti sana gukorera abantu kuna gukwana na barabo asobwange ebe nginjare ko ngari bagiri byo kunyara ko bange nabantu county kanga ribaga ngocha gukorega sese Kisii county tari Nairobi ko imerana n'abante chiro tomerane kanisa igona kiagerete ngaroranga tigana chincha ngonkore kiria ngoro ya neanchite yoko bange na sabantu baitu nimetanda kwa swatira bange bakorigeti na bange sana bagotori bya gasana nchenyore ribaga ntwaro bokoria sense meri ye serikali ye county korende ayanda ke tibaje usinkwa nge chinse mochirichie campaign cyo kumwakire ko mu governor James Ongwae nikiria andake kia ireretaye kunyara ko bako ko shortlisted witabuna aba MCA nyara ko bago ko bense meri ya obokoreri uwo makigwa ona andake serikali ye county sio mu governor James Ongwae na Kenya arikanete mbia mbona siri swali nili kongo lakini ama ngana rabiri. Okay. Inzetindi mwenye siasa mono ngake ina achite 2017 ina maite bangana mangi ye siasa ngoro ko muntu bakoteba okobagatigati ninganji of course korora na kya magendera genderete na mangana yanda corporate lakini narengi ime yokugenda gotebno abantu twakire umugambi wito governor Ongwae
ebintu ebibere neke moneke ebintu ngerege kuru kwa the 2/3 gender rule kerige constitution yetu ya 2010 yatebete buna tutokoenderera guchora barai baito goika to beka bagaka na ndi tubeka bangina omwana omwiseke no mwana omumura igo bono nyore ko bata abantu 10 barabarai at least abantu batatu goika babe bare abasubati. Of course youth na barumbu bwente ko berororo na bari able differently njebone na chite esengencho serikali ya governor ngwae arenge ko ategeta balance diversity ase cabinet yae igo bono boge tutu south yatakire ko twara umuntu musubati abantu bono nabagote butorigerio umusubati gochogosa of course bwate chi qualification echi igento kendi gakabe chi qualification echi bono na bwate na chite school bwate to umuntu bwate masomo wekire degree na experience miaka hange komiga se leadership abantu bari bekenyoro bakenyoranga umusubati nare kuruga ega se nare gukora sebengi yarenge koroku micro banking nare gwikanansa sebengi nare gosoka isikona chikuriya abantu most of the people nare konyora gose nabwene to target n'abantu bari bago kore biashara lakini bago practice into kirito kuruka piro gose matrix banking ebesa yayo gose saro no akubeka chibese cyaye tari kwendo beke bengi nagachire bono gusota ichiro ya musocho daracha nabayeresera mbuya na mokore biashara ebi nabo bwene te mwatware exercise kuko asukulike ibintu byabo na gwakora arafu chibese likwanyorire kwenda gwachibeke bengi bono nkabagi congratulate abantu bari bakoruku micro business people bari bansa ari kirokoro se pyramid ya ebiashara na development nkorukutura abantu bari corporate multinational guruga ari temno to akarukenga chi company chinene na chabo Coca-Cola nini lakini ko chance naro mongnuri okoni omena okoni chinyanya na baba bakoruku micro business people aba onchori bari abasinini lakini aba onchori abasinini babo ate chinguru ase kere ekenyoroge gukina gose community gukina in development okonyora abantu abange bako beka chinguru chinene n'abantu abo babunjurire abakabake ezengenje bara abange bago kore ibintu bire ebikase chibesa lakini bara abange bono okonyora noniri bakabakwirire ligale bono gutira gukirugura se pyramid eko no kobensi nini bona abantu abana munari gukwanira n'abatebuna bakoyigora chi bengei bona bagutuma batumya kisimi cyabo mba tari lazima bari negali bagenda sebengi abantu abakumbe mbanyorite gase nari ko bakorera ekera wono bare kubuluru umusubati n'ururyoyo bagateba umusubati uryo ko kore bengi EDINAH nyaboke kangwana yes okay iwo ndabona nyorite gasigo because nabwata masomo na inde na rekokorera abantu ndamanyite nk'ibintu binari ko bakorera ko bagakubyarenge mono gwikira igo neginto kende gabano uyu umutangani natagiti sana cabinet yaye itwale gender balance mbia mono sana andake oyo onyambono kupata na into amanyakaine buna EDINAH nyaboke kangwana uyo rengo muwaziri andake serikali nsio mugavana James Ongwae asentunda ya kabere na analia nyoroteri bagari ya bene ryo muwaziri asense mentangani no muwaziri wa bene sana wato mugano mwikirana andake ese myaka 5 nyoroteri bagari ya bene ryo gutinira chiwizara kirito tabona chiwizara usichense mo serikali ya county isato tali rais tali bange bakonyara we korende ono muntu bwate chinguru andake orumwango ubwato bumanyi na ulibango gonchoreria ikamokonya kwa base chinse mo isato gati abo na teretenga ke mwana rengeta chigosori ngake mwana rengeta administration ayonsipi ase serikali ya eta ya serikali ya county korende watebria mange sana ndaka mwana sia saro tale ngororo tali oro nonchite ko bagati gati kereri birariko bali nyinge watema kwa be gosikwa bensemerire gati tagwati mangana mange konde bono kwa iruri bakali ya bene abantu bagwitabire esemeria aba MCA bagwitabire baitiririe tali yao kwanyare ko ba kugutianego ko bomo waziri transition neraiga gonchiro libono korese corporate world ko arenge ese bikoroto bya siasa no na wole no musaya ndake serikali eli nayore elisoria semeria abasubati na ki transition yakoberete transition nenkongu yarengi sana bono gwate abana arenge umusubati omoke familia yane yarengi ga lyoso mucho Nairobi bono ncinganganya gacha gusiga iga alafu etafauti nero nene kero gukora ese company chiga cha corporate na kinde ko gukora se ese ensemo ya mna wate ba ya siasa
but ngwakira omugabana one orenge ebosi yane bono that time gabana ngwae because yalinga omuntu okorere konyora se civil service ase miaka yaye yonse abona ase chinga kishinyinge nari kuri omuntu ngo chikorigere ninchi gosoma manganaya olio kubara abuna gokora bono kuna kurigere kwanyora ngobere role model, a perfect role model oyo nyarete gonkonya inchi nabandi bari bonse twakina bari muntu abata abandi bayinga basini na waziri echate tukamanya ko soma bwangu nenda arengo muntu bwanjitegas toko ngendo na koregya na bagwikano ase meeting igakuburi kusineri swali gore department yao igoya aliko tokora twa work very hard again and tomorate down, and in the process about a year bakonya nabere go settle down again to gyakabere naona kinerete Gusii gaiga ngasome school ensinini gai for St Patrick Mosocho iga banta bangi na bamaite iga siani ntangani ese account ese ebengi na sagito okora Barclays Bank Kisii branch ngaenda Kenya Commercial Bank Kisii branch iga bantu bali tokuranga ababwatani be county the stakeholders buna chi contractor abagutwagachira chipara abantu abagukora chi surprise gocha se county abalimu bali barase Kisii county abuna abantu konyona kure na barwegasi ase sector yebengi ikina kiyankonyete of course ni family yane especially my husband amuga kona ringi gonkonya sana asokonga chinjira kingia konga easy time yo kunyara go transition ku corporate na go sase siasa. Okay. Yes. Jamuna sana ndakerengorere kati ya bali bagende gutubwati chinse mo chiri cha Facebook nsemo ya Ndizi TV News Digital ngati ya boni ndo chaiga Peter Omari ati abuna am watching koro chinse mo chiri cha Suguta Nyamache niko ndani ya show pamoja ndo chaiga Zakari Makori Moginda out abuna am watching while listening from Bobasi Nyamaruma amona Fred Nyandieka Musima uyamekaine buna Zakari Makori Moginda ndo chaiga Kilau Nyakez awate abuna I am watching ndo chaiga Samuel Nyamari awate abuna am honorable Samuel Nyamari koruchinse mo chirichia Nyamatara I'm following the show ngati abari baganda toto kwati chinsemo chirichia Facebook sonde kwe manyia mange gore ya ebikoro tubyo kukoba omokoreri wa serikali ensa andake nsemo ya county ya Kisii andake oso serikali ndio sekonda serero iga EDINAH nyaboke nereto bwataiga ogwaterera mange igora ikoreti metekere kwa bikuru kwa muwaziri chinga kichinyinge no kukokonya umo governor anyareko bakagwikirani e manifesto ili arwete SSMeri yote ndirete andake SSMeri ya trade andake ngati ya manifesto kichiri andake onyateko bakugwikirani mwana andake semyaka anyeveri kwanyateko bakugutendera SSMeri ya trade. Ase manifesto ya governor ngwaye na ategete sana gokonya abantu ba busungu goze ba Gusii abanyare kubeka kibesa umugukobo ikiora tebe posterity and prosperity Gusii necessarily into to koropolimi konya toro tuga nende county to ya Bosongo ne municipality ito ebwate ebisa kubionzi tote bebe ya Kenya mnalilitwa tuarete post-election violence in 2007 abantu abange bashite county to ya Bosongo igantu bwata baoria ntu bwata baiko yabange ase manifesto ya governor eyalinge atetabe kichibesa mufuko yaba abantu bamwe ba Gusii n'abamenyi bonse bali balengororo enjera yo kubeka kibesa mubuko no cross tipara no cross tichiro turatebe mna ogo chionchora tichiro chibe tinyare ko ba accommodating asa abantu batware chicho banyora sibako beka mugastor ko ba kana inde mbere guturwe mbura egasi ane yarenge nigi toko genda cabinet nanyara nente ko teteka kwerenderi ito e budget iri ya trade egere tonyone chibesa chigwisana the 47 wards to what the 45 wards to what in Kisii county na ende ko chipanga chibese chikira twa chinyori ne chicho tokorosi gosine chichiro tokorosi ne bintu binde na biribyo biritora tenge bintu biribyo ororo na ki mwabekira abantu abanyabiasara na kibangwe panga mbabwate oburayi bwabo barabwa banyene gali asichiro babwate chairman yabo mbabwate kero muntu ngusagosire na kibakunyara kumukonya na ende kunyara koleta chi financial institutions zetu na chibengi microfinances
egere banyare ko konya abantu baito ne chi products chiri chiranyare kuba konya muna nate bagitanga ninga abantu bali bago change obukina kwa community na abantu bali bago kuri byasara biri bikebike the micro business people ega ese manifesto yongwa epe yarenge naki akonyara ko konya abantu aba egere bakine kuruga bwisi bale baike gatigati ga stokuruka nga SMEs einero yarenge gasiane asoko basomi no kuba amawaida namangana ali baranyare na kuba link na financial institutions kogendera kuna kubasomi maita abantu bange banji tibagoteba ntete kutuma chibesana sesimi kubateba ninkiye kogerekero gutuma go sichibesa gotiase kurwa sesimi watu bagutia saving na bagutumia barigire muna nekerore na kibiasara bya bugende bakwa bago boost bakwa chinguru ikitokoroka either a working capital eriyo gukorera biasara go startup capital eriyo go chakira ebina bibintu tware kubateba kogenda na inde twarosha ma chibu sana esinga ki governor renge ase Nyanza region ekero central bank ya korete their own statistics kero barengo no kurigeria mangana no botuki Kisii county ya togekanete nganere go control 61% rie chibesa chiri kuna gweta chibesa chi gweta tari chiri bengi chibesa chiri abantu babwate na inde chikupimwa aka abantu bakorenda chibesa sebengi bono kwara konyora chibengi chitobwate busongo kerenga maite bengi tebeni tukutwara chibesa chinyinga ase reserve yabo bono kwara konyora kerenga chibesa batagite kuna gochira Kisumu bakona gochira Kisumu kerenga ki oborigereri obuba obotuki obu central bank yakorete kama konyora nga Kisii county Gusii Kisii town yeto control over 61% of the cash in circulation na kiki agerete ime ya Nyanza okay yeah na kiki agerete bosongo bono tukaegu central bank cash collection unit igo bono chibengi chichire bosongo tari lazima bayire bono chibesa Kisumu na abago chiraga central bank na ende ririba korire chiri sabu chiri chabo na ende baenda boy baego kare miakeyu before the second term ya governor chibengi chakairire chibesa Kisumu yandake ebengi central bank branch to gwati ya Kisii ikirani tata kinga kiobokoreri bwao yes. Okay, congratulations sana. Ndake ndiva itandake keroro mu waziri otenereta NSMR mono ya trade marketing ikwa derentanga ni penyo teko bakogoso pressure nero rego cha yatenga kikero mu MCA aganditi andake aramagendra ikiranire ese financial iya kero ndake abawachanda chief officer bawori njenki ya chire wodi ya ninki ya chire wodi yane andake onye kingeri go ikirana tigo mu waziri oyu arusiku pressure ne nero rasiega stima nyago saye kwanyeterete na nakikwanya tekova ogokera niriberere rurigo cha nobo kwareri pressure injari ngona nero na negendere kuboro okay esengincho okero tukurigereria egento tokuruka chibesa chiri enze yito ekoro equitable share chibesa chiri totebege kabu ya Kenya echarenge before devolution ekabu kiarenge kemo nyore ni department ya obonchoreri bwe biasara gosebwe mecheso yarenge kurugari maybe omo minister o trade ko national government nero kurigereri nabantu babo bonekero devolution yachite kabu ekibese chirege kabu njibenete kobagana mara gatatu mara yamo etigare national government zenjo nero tatana na mama echinde chimayo gocha sabana abono devolution the 47 counties alafu ntongerege ko equalization yani chibeza chiri equalization fund ni chibeza chiri chikotema korete balance balance gerega estairi Kisii county ebangire gosebekire tenga buna Turkana county na bagote baturkana county mbali konyora mbura mbali ga karongo somo gasochire chiome chabe chigo koraiga nega ronye county nere bwate flooding and such equalization fund nere bone ego tema gucha kubabeka baba equal level ondita yo korokana ngoy umwe abana ba 47 oyo iga number 47 ere nigo anga bunaga chaire bono tibese chiga you'll be surprised abantu bangu korora okonyora mbamanyiti okonyora tibese chigutikana national government about 85%. Asege kabu kirike bwata 100 about 85 chatikara gari 15 chamanya go chabona 15 chamanya gota ase county taye county yamo chi county 47 5 yama kugenda gukora balancing yeyu umwana uriyo
orumwe ngake tarorokana nga arumwe oika erevo yabana abavandi chikaunti onya ite 5k gotigara and 5 yatigara kurengana nia mangana kwena kibuna 10 nerone ari gochese chikaunti basically kero kurigina nabo konyo because nonye 85 echi okonyora nonye 15 echi sasingine nchiri gocha chonsi bono chibese chekero chachire Kisii county timaite percentage Kisii county ekonyora nirenga kwama konyora Kisii county ebwate 45 wards no tema buna bono rero ntino mu minister of trade integetinga gache chiro kire ward tokonyara so financial year tokonyara ento twarengo kora bono that's a policy decision bigo muweka mwate bachichire chire 40 yote bwate chi ward 45 because nendekire ward nero ne bwate right yokonyora amagenderera amagani abona mangao una kire county bwata magadi mangao no nanda mangani amagani ngote mareko na nonyeka gochirana ngote mareko mangao kurwe bodi amoche yende na begwendete ko bayigo lakini bono egento okonyora ke koba enkeringa umu MCA ole ward number 45 tatageti komanya gosaba ntubaye bategetecho goseniki nere onyoroli number 1 egwe gosene chiro yagachwa muna bono darasha mbiri yagache tu yere township umu MCA nero ole goseniga ari magenje gosega ari bogisero nera ategete chiro ingabune because nera abantu bari bamacholete ngomo bori bari ningi kwatokorere takwenda ngeko bayereseranga ngoma itibese charosti darasha mbili barageni muna gwate abamagani namangao darasha mbili za municipal market goika amagani yabo abeiguru bono kwamburi na kitwara kunyara ko goita sama temwanga bunayu noko na kweresana ntu akatwarire meeting gavana na nchite sana gutubeka pamoja executive na assembly twagenda twatebani kwama konyora bono umwe MCA oyo mana bakwanjirana oteba njitikana rosere gwecho bono twakorege nturukuruka facing toko panga into times umwako oyo togokora chichiro echi naba tokubakorera echo gotena buranyore tari trade kwagacha bone echiro lakini wotango endere ebakunyire nonye negesima borehole bono nena bokonyoronyo tanyorete chiro lakini onyorire borehole bono no kuna gukwanira ndi governor na mayete sana gukwanira the members of the county assembly lakini na intwe karba chiro obisi nabo okonyara kumweresera togochaka komutenje bono ninjo mu minister na atebire igo no kuna gukwanira na lende igo interpersonal relationship neginto kyamana sana no kuna kweresera rekero muntu amaiteke maene eko baraisi sana mwange agutara mugutara bono like a team ndake tochukore sebe ntangani kwanyarete ko bagoko bandake umu waziri nimete ngwa kwandanda ke gwetera ubonchori bwori bwagendrete ese county ya Kisii nono wetere meroberi ya bege tune nsemo ya serikali ya county iretandake gotwaro rusagia rwa nsemo ya National Central Bank gocha aiga timanya kanu neko inkikeliyo rekore nyora se ndake miaka echerete vere utenerete nsemo yu runi metanke mechi wodi ao ora chigerekero gotara wateva ikinone kereiga nenga kianere giachireta aiga inse serikali ya county amagendero namanga koretu na ndibuna nago tebiri of course nkwali ntwabwate limitation y'ikibese kitari guisana lakini kana narenge trade nari twakorete chiro ya darasha mbili market roko bako kwa maate kero kuru bosongo na ende akegoriri covid yachi tukatema cross covid compliant eri chiro gurugari nechi market shit njire twa rostigali darasha mbili tukakora lot of landscaping darasha mbili Nyakoi market also airing collaboration between Kisii County na Lake Basin Development Authority airing from the Ministry of East Africa Communities tokagacha darasha mbili chironere kuruku Kiango market nechi chironjire chagache tugaiga na World Bank alafu tichironjire chinge twachirosere tichi market shade at least umbongerekera ko chingini cha inchi kuna wako mugaso basically sako ase etepo SMS ya kwara chingini na nda sako ikaranzira na ndo twara sako beka chingini cha yensa uchine chinginge twakorete almost across the 45 wards ne chicho na chine shida charenge chichiro nchirenke nkechi wate chicho unabono eruga market ne chinyinge ntanya ariko baraboni gachinga kichara chire under trade also ntwarenge church ne egasiyo gukora rehabilitation y'abantu bari babwateme chando ya addiction ya drugs ndo collaborate na kada
tukachaka kwagacĩria rehabilitation by the time na sogete konyore building ya beire I think the government yerwoniga no konyemekewe operational na ndigo sensitize abantu mbuga nga rehabilitation n'abantu bari gose basare gitomo tumuna togoteba basaba Gusii lakini nase bakwenda banyore obokonye tina bwati manye gose yabeire operational lakini nakada nja collaborate na Kisii County kwa gasagabo under trade also ibintu bingi mwe nagotebya soft kuno gotebya abantu tigakora matrix banking tigakora bureau banking the ripple effect na central bank tari yachite yoka nginyo litegaba nongwaye akorete a lot of robbing gotebana yabona ramuna mwa akorire obotuki mwarorire tibe santu bwate busungu toe ngaire ntokubeka kogenda gukwana maitega central bank here Barclays bank yari ngororo goikaya bare gose bakole feasibility barorenga ntonyare kubika central bank igaiga ebinte bingi bakagocha koreta oroje the fourth president omanyene roach tugugura central bank during nga kiri twagokora mashuja celebration so ebine bintu natebe na rose ne bintu binde okonyora taringa gose ne department ya trade okora lakini omogokora collaboration ne department chinde because the trade omaitero ngamune gotinda gatigati goikebwatane na environment abantu batware environment ingia kerere nkeyo goikebwatane department yeti para kero chipara chiro igaba abantu baita banyabiasara na bakuri ne pigipigi ali ni kingeni na enda chiki igo nabora abitonyara gopima the direct impact but needinga no kubwatirana stakeholder engagement and the collaboration but also in tekene na gogetene na tigete na ndeke genderete nikikyo gochoka abanyabiasara bwete niraboka because abanyabiasara aba nabu bamaete nikikeba sumbwete na ndena most of the time okonya babwate no amachibu yebintu bibi basumbwete kere chiro ntwaye chorete a committee tari kubachorera lakini kuba facilitate bachora neboka bari gwakira na chikura bateboyo noche bagotena bateboyo nere togo tenina murorongeri nere togo choro mo chairman wito gender balance ito ateba onere women repeto noyo nere youth representative ito ando boro bigota no agendrete democracy na agendrete kenga kioro mpaka wa leo bochoringo korekana bago kore campaign yenkong mbaka babwate gento kurukanga campaign financing wacha muri mwa bakoje kereba campaign ribachoriro omweri oye njanero babande ke bakonya kagwetera kubwatira na serikali ya county yana intubono to kubakonya kubafundisa capacity building ya leadership umaito already karaba bere committee abo bakwente komanya board governance na kibabwente ko kora naende na kibako enshwanga nko tekera bana mangana y'abantu bakero bontonyo le youth aerora ibintu bya youth simbirororo so more what the county was doing ko bakonya so bachori obuna buka bagwe chora lakini county eko bali chiko there is an act ya market eko tebana ningo nango ogwenete ko choro ekera bachoriru bamanya ko bundisure ndamangana your leadership baba aligned to governance na those soft skills ya leadership egere bono bagenda basikwe manage igari anytime county ebwate kende take to commit those people tari rasima abantu bonzi badara chambiri bache no kurangiri those representative bacha baikaranza ekera bayigura na baro bagenda bono under their capacity as leaders bamanya go disseminate that information ubona information yari go furo kurase county to the very smallest person in the market yabona sana ndaga kwa randa ke gore abo yerelio boikrano kuruense mo ya serikali goikirense mo ye chichiro obukwana no karanda ke akobwatira no kuya kororo no kuigwana gati ya barai bari barabachore nense mo yabateneli bense me chichiro na kenense mo ya serikali konde kirito cha February 2020 motinyo kabere oyinere ka kenda ketotore reshuffle na kere reshuffle jete ga korekana okarusukurense mo kwa renge ya trade marketing tourism karuta mangana renge ta administration timanya randa kingi kirgia ikireta kwa bago kunganyi ngo abete consulted ose kwa mochetense miri kwa renge batika to mochenchi asanga otore ose nabe buya ose unyali ra igake boikeran ono teto bolte garanda ndakonyense me it was again to kiriba tanga ogopanga serikali oko organization ogopanga serikali goike pangu kuluchinga kineshinga kishinde bagotanga naliko lenta egasi yagende rengia naende kuna gushincha abantu yonyo robot experience kinando kerenta gaiga iko kwanya rumuntu by the time akuronera na maite serikali ye county imena isiko the organization ye government ingwa penere even national government timu iti ikiagerete nga chentu kobe kwa administration
but ekero nabete nanyorete the news nabo nabete shock this thing in department ya administration county administration ne position gete oboire na inde kero tokineta se egesako gikya Gusii abantu abange batanga tore na patriarchal community area basubati batare ko guri bagalio kolegasi buna barai arengi amasikani amanene sana asigaba nongwae kororanga nabo nkunyara koba umuminister wa administration insoma nyene niko na oboete lakini ngateba tikokana bara nabo nkunyara tigangende nkore ayi ngokana nje nakingokana bono tigangende nkore gasi bagotebe ne yabasacha yana insengende nyekore yo atura bori wekora chituri ruberia sokigu namo njori yakorekana in fact tari rube kera bago kora organization ne go tabuna like a special communication it's a circular water ayo kororanga edno rure ga uchire ga onta yokubolinga naki kwandu sikwambeka ga naki kwarusi oyo na inde bone circular yere final tari gento ko enda gusikona kubolingo to kwamereri yes and it came at a very critical time Kisii County na twari gupanga ko hold the first Mashujaa celebration Kisii County. Mashujaa I think timaiko sineri chikoria itetugu lakini what is happening Mashujaa go itana na kila county 47 ninga ke ibone county ito 45 na ria wente uchikonyora Mashujaa yeko rubosongo which is a national celebration in Kisii konyora twachakire mipango yoko na gukwana ti committee na national government na rio the organization ya peneti no timna na obotenga pono Mashujaa se kongenda kube na lina chiromo geni kinamanya na kego chikoba ega vampime ya abaya ringe igo lakini yaringa masikani manene na indege nteki yankeringa ekero na yetu gavana tacheta asuke kando ngabono tiga mpatigendo na bagokora no aringe gakogenderera kuno gutubundisa muna nateba he remains to be our very strongest mentor and role model especially as amangana public service na leadership kama tandake ntukwa ramange semo ya trade semo ya marketing semo ya tourism kurenda na kemaroro batamanye tali bange bakumanyandake enseme yoko kubomo waziri wa mangana administration kariko reganto batamangana rengete corporate services na mangana rengete stakeholder management ekoro teke ngenjo kikero kwa irukiro igasi yaunere riboronge the cabinet abakuruku cabinet members bakuruku ministers ese county gaiga okonyora ondete yonga naro monene naro roromoke kiroge kyo bonse bali mororo more iko more pamoja lakini bone kiroge by virtue ye gasi ogokora muno mu minister wa administration ige okonyora ego kubeka kwa mune monte style gete yaba bande esenge ntubona ye nayo wente konyora amangana koru ase governor tupate deputy governor by the way na endene county secretary na roro okonyora amangana naye bono muno mu minister wa administration obwenete ko coordinate tari ngoko batinira lakini okonyora information naye bono ngabuno ko bareta pamoja kwa batebe ayo ngeda raje getambukiro kiregatiga nayo ngabune getambukiro kwa batebierega nyoro ne mekutano okonyora bono kwa bere nayo le chairperson na inde kero igavana atayo ne deputy governor atayo mu minister wa administration agwa assume li bagari yokoba chair ye cabinet cabinet is the topmost organ ye county igabu no policy chigo etu igabu no amangana go kwaneru ali ago chakokonya obogenderere bwe county ye bono ekero konyoranga bono position yawo bono mu minister wa administration ya kubekiri kwa beire chair ye cabinet okoroka nanga ugoro monene lakituri monene nesenginto yega asiri ya wente kokora ega asi mu minister wa administration ne ina gotebi coordination korora kubwatie department ya health korore yende koreta amangana rororo kwa magucha kwa tebyo egavana yamanya korora enkorangiri bono bonse bashe cabinet kusine decision yene yengokora ya kabera amangana security mu minister wa administration ne rotanilite security county through our observer bakuruku officers of enforcement bona keroro mu minister wa administration stakeholder yao goiko tware relationship ngia no mu county commissioner because mu county commissioner we county nero le the chair of security ye county you goiko tware obokori gasi obuya no mu county commander ekero gwatwarira abuiga na bali bakuruku the security team
kwama ya kuigungi kegenderete nayo kugenda bono igabara ta kunyara gukwana ne commander kirengaki nayo gukwana nere kwa mutebi alafu kwama konyora enforcement na kiba kunyara ku work na national government ku ensure buna security nerororo mangana compliance ne bintebyo amangana disaster management gusomuriro beire gaiga eyine ro negasi yo mu minister wa administration amangana HR the head of HR igari ando mu minister wa administration igo kumanya head count na kiere mwaitani head count fisafite because mo waitan the wage bill ko enda igoro ko endere ko affect amangana ya magenderero renda abantu ba Gusii gose Kisii county ebari gete amagenderero mono tari onge ko bate binkwali geta abantu banganiga barabuna amagenderero bunuko abantu bako babange if the wage bill is high igo development ye ko ba affected nega siendele ndio mu minister of administration I think mu minister of administration nero bwate chi directorate chi nyingi about 7 na kwani le child even transport na fleet management chigari chiri che county chibe cyo morero chibe che ambulance chibe aba obisaba gutarira chigari chichonzi na management bakoroka nga fleet management igere under mu minister of administration neyende nkongo kabisa naende ngi yabonere the core gose the center gose nkoro ya devolution ne department ina tebre ya devolution mo minister of administration nere otenelele te sub county administrators bali Kisii county bali sub county administrators kianda because of the 9 sub counties igeminate no ne ward administrators bonse bali under mo minister of administration igomo minister of administration saikaras tenabone tukumanya ninki ge okolekana bomachoge borabu gose ninki ge okolekana south mugirango because mo ward administrator ori ororo abone tukwa work ne sub chiefs community leaders church clergy egere amangana yuarugabu agenda igo gokubuka mambi gukonyore report kira rituko ninki kegende ta se county ngima batenegasi yagwate binte binkonde batebo ulio irwe binge igonegenire na mangenera aganire kurwa sale kurende egeko tekigenya nyarite ko bakobeka ese umutinyo kabiro mwaka 2020 atitigasiye na nyarite ko bakora ko bagatwarira mono no kuharigania mashujadi yabete nsemo ya Kisii kandi sitoro cyandake abateri bakorete bijasane nsemo ya entertainment ya kwani rusana batiwe nekira kiyanya likanete ikereigo kurende tinge bagati abali bagendete gutubwati birengeri pya kwa ndo chaiga mwalimu Elijah Ochenga atabuna I'm the director of St. Catherine Academy Kioge niko ndani hadi mwisho salamu kwa mashabiki wote wa Ndizi TV mbia mono director omwana wa abura atabuna kuruchinse mochirichia keroka water supply ni Obedia mwana wa aburi mokua na Kalen Monya niko ndani hadi tamati mbia mono Jacqueline Mora out I'm watching live from Lebanon Endo chaiga Asuma Orina atabuna niko ndani ya Ndizi TV following from Kereri Girls chaplain Kereri Girls nemaite no kwa rengeli tkolegoro ukwanda baiboli chense mochiri yone chaplain umekana Asuma ndo chaiga yuni yule mmoja I am watching live from Mombasa kati ya bali ndo kwa chense mochiri cha Facebook na bokobeka SMS ya seka getale getabe netonya le kopato konyiranira ndo nake gwetera yakobanda kumwazo tendere tanda ke area mangana administration kwa yote na nere ngati ya renge ngenchukwariga ni mashujaa day enyoro mwaka 2020 alende twate COVID-19 ewatense yachagitanda ke 2019 nsemo ya December kondeka tochi ka March tariki andake 15 chensemo ya March mwaka 2020 na COVID-19 ekisege tangani kama nyakanete nsemo ya Kenya ndega tega mubwatu mwe gomonene it's a national event yo kwariga ni mashujaa day nayo legatia bali abaterneri bo kwariga ni kemenya itinde itukwariga ni mashujaa day litwariganiti abantu abage bagitege ikolyo muyiga kurinde kurbaga na ke pressure ya rengo rona okwariga ni krento ndege ikerane bono mashujaa day ntonyare tikonya kora mashujaa day because litwa chakire bono gupanga mashujaa twa family committee twangere kurigi tibesa because una natebe county tebwati bese iranyare kwaga se stadium yaga che tipara ndo abanite kokwana ne hotel chito chi rose capacity ngia yo kocha kogenya bagenya abo bange bagotse ke igo mitinye berega obroiro bukuru COVID-19 tutamaite no nya COVID-19 bogacha ekero COVID-19 ya chire asomo minister of administration na ende bono ekambeka asomo stari obosio
Governor Ongwae akarosie committee yaringi ku Kisii County COVID-19 emergency response and management. Yaringi kwenye chair ere na ende bako chair respectively no county commissioner because yaringi national government na county government. Korenta abantu ku the education sector, the health sector, abantu ba business community bagaja. Bono nkamanya ko ba the default coordinator this topmost organ ya COVID-19. Bono COVID yerino ere mara twatebu N95 tukubeka mara mosoka ku nyumba ebintu biri byari ngikorukunga COVID-19 containment measures. Eri watebu butorwe town yeye ogende town yindi abantu batebu mbaru Mombasa abantu baru Mombasa baika abantu abona se this response to bene to kubaleta to bwiri nonye containment center to abate containment center in Kisii school Roma Itari County weme pange imba ko chokwanene board ye school ya Kisii school eche araunga na bumukubika containment measure ebegabu mwabika abantu roro kwanya rumuntu bwatiru maybe garingisi ko chinsa chiri atabwene te ko bororo because it was a presidential directive kwanya rumuntu yabwatu bororo bweskali na kimochi kumuriri ya mariogo mumubeke gabu not just those structures which are na kitoko respond to the emergency kwanza go protect go so prevent abantu baitumbanya ora COVID-19 lakini ka graduate kababono COVID yaachire umuntu oyo mababiri batatu babere tested babere positive na kibona ntoko ba manage increasing capacity yesinyakitari cheito ebinte ngabo mustari wa mbele sana kusaidia because kwanza account kukayari kogenda egende assembly ekoreri alignment egende pay budget yi omete serikali te kunyara gukora kindi kitaringa se budget aikara ya bete pronounced as an emergency chi county 47 no national government ko enda baringe bakore egende kindi ko like a supplementary budget yo gwenso abona ndenge kubeka muri egende kete ko COVID-19 as a budget you probably more chibes niyo mwate te kwagache chiro dala chambili etire ibona buranyo takeiri chibese chichire chiro njibene sirusibu wega chigende as COVID-19 naone nyorete buno mu minister wa administration kwa babosio kukora mangana fumigation ibintu binebyo kona kusomya abantu muna twagendete kogenda goenda mangana ndaga chabinde babantu bare kuruka like COVID-19 shadow pandemic amangana na teenage pregnancy abana bachirenka abayiboli mbabo ati capacity yo kwa bana bali koenda skuru p yes amangana mental health umuntu uri ngokore kibarua kyaye bono iranirenka kibarua kirira ryare gukometa abantu mbare bagokora obunchururi obokoboke gosega asiyenke egasi aye rero ginkonyora 500 cyane ngoro bosi ngore chingeni ngora mabere igo ekamono kwanyorenga tari kuboka ende ko kurega asiyu none kuragira nabwo kokoboko kongo ekero kuragira kokoboko kongo abana mbarege gabanta bange baga sink to depression enga kinere sebosongo to abwate suicide cases 17 ikomena isano ibira somutinyo yomo because yamangana you are COVID-19 itratebe shadow pandemic liyaba abanga chekaine konde yachire bono gutere ndwali ya COVID aba subati abake bari konyora bachire bamanyire nabatokora family planning tupange family ito incente ketenyora abana batatu usenyora abana babiri nje nimbwatu mwana ukogonka bono tinte konyora mwana unde mbaka gosemya kebire ro gupanga family yawo kunyepanga noroche naki obwate resources chire nakyo taiteguwe panga aba subati bono bakamanya bakayenyora banyorira abana na batapangete musubati unyora bwatu mwana ukogonka dandi na bwatu mwana unda expected aba subati bakanya batete ko commit suicide mental health cases tikagenda depression and stress ebinte beyonce ngenyora buno mu minister wa administration na kito ko activate these other stakeholders even non governmental like NGOs batokonye kona gukora awareness nga tago tiga depression ge kuita kwana nyoko bwate michanda kwana saba konya na inu chi group chinsini na sevinyoro na ende to activate amangana ya community leadership yebuno umugaka bweke nyoro gusino motulete kokuna kororo mwana onyagetega kuna gukora amangana ngabuna ya gusino no mwana boda utakire bono kunyomu mwana orengi gose barose family mwana yumfo mwana arenge ayebuno umugambi bweke nyorekyo nonye koro umugambi utabwate title ninkyo gukora just activating community leadership kororanga nkonyana tori kulivasa our community back to normal so eneregas nenyo tengo kora bono kwirana muna kwambode siri swali ya mashuja
ntonya ari gukora twabende gukora Madaraka Day ina chenje tigu twabende gukora Madaraka Day yakoba June nera yabwente koba the national celebration as a Kisii County ekera covid yachite nduchite kunyara gukora Madaraka Day yeye lakini tukakora the first entangani kabisa facho Madaraka Day tokai anyore kwa roche national government Madaraka Day to aroche mongino Kenyatta tene nego roba igurali mongino Kenyatta no mongino Ruto nero nenge by 10 our deputy president bakagendere yu nga facho tukalire chiti na Kisii County to abate abahun facho Madaraka Day celebration. Andake ni maitene ngana ndaki atubanti kuna COVID-19 ogochuri konde okabaiga timenya ndake kwerera mangari mokorete andake kone kibuna mwanyere gokiana ni okonyara kuranda kwendwari ya COVID-19 ime county ya Kisii na kerenkorera ndake umwaka 2022 chiri 2022 nonyarite kobago kwegwo ekegwa bene order of the Moran of the burning spear na COVID-19 obokoribwa ngakia COVID-19 mboireta aye sana konyoreke wekatimanya gose kwa rochana keke kikogochera ekia bange sana bakuruane korinde nabake bakonyora MBS order of the Moran of the burning spear. Yeah. Ega sina korete egende kya korete nganyora kya gerete nganyora the presidential honor ya Moran of the burning spear ere nene sana se kirogi kinabwate litanga no gukora mashujaa celebration eka tanya gukora Madaraka celebration itu akorete bono vajo of course the president tanya to gochagaiga bono tugacha gukora mashujaa ye okoreka no mutinyu 10 na denge chairperson nchinaringo moteneri umunyakirugu wa committee ya Kisii County yari gupanga mashujaa celebration 2020 umunyakirugu yu egasiane no kore international government na county government egere togendere gupanga na stakeholders abakori biasara abalimu bonse n'abantu bekanisa wosa gupanga sengente bono munene bwense ngo tutariraga karase mashujaa day ega sete yarenge gupanga litukeri nake esharego chikoba lakini ebintu mbire tomento korabya magendero egere tutware capacity ne county yoko genia na kubeka omugeni tobwe omunene bwense abo mugeni twase Kisii County amangana yechipara epara bune ya darasha moja kugenda gukinyanchwa nere yari koenda gukibo bubaracho kipare iki cyonsi nende that's why nkuna guteba buna umugabano wito natemete sana sengincho ekekabukiriye county nki yari kunyara gukora ese committee ito abwate no korenta national government na its agencies mna Kena kura abuna bari bakoro stipara arafu Kenya Power etorentro umuriro Guasco etorentera mache chi entities chonsi chikacha pamoja bono nyorego senkena yari kuburu budget ino nakire ati morore chibesa chiri mware gukorera chipara bono muchiruse simware go irons pimorara leta Kisii County esengencho mu president na korete na chache twalwete bosongo tokagenda Nairobi tokamenya chingaki laine governor nero linge bono nero otanganete sengencho nenda bwate those networks with government kugenda kero office kodago kungonda abantu mbaikaranza se boardroom bate bakene cherete chimilioni chiro separa lakini naende ngoko nkwimuka twaninge nende twenda twana ko kongonda twaburusi no director general kaiwe ikire chipare chikarosigu Gusii stadium by that time konyor of course kikoska ya Rosidi Kisii stadium ya bere ake lakini bono ku hold the president bukayari nkoba upgraded of course into about the state road boni gantu bwate Gusii state road kada twachieto roto anyoreze nyumba ye commissioner yarenge emete yarenge nyinga tugashaka gukora gupanga na ndo mete kwagache nyumba ye serikali especially kurukungane yo kuja ko host president tari ko endo tebe be kumurangu gutia be kugusia meeting charenge chinyinge literally no to amenye to gutara to kuimuka to agenda nishikare to atara to ligi chipara na kichire standard na kiere contract ya etu ga singo korale ne pesi eyo amangana ina ara to akoreta mange ekeronkurigire chipare echo of course tari njina denge governor batrenje ngo tebanga na inche na korete ga sigega na dingiri president in a way ega se ya denge ngia ekeronkurigire mashujaa de ya koreto Kisii County it actually remains to be the best. So those efforts were recognized. Na COVID-19 amangana yo kuna kuriria biske waito
akero statistics chachete the effects of COVID-19 Kisii County aringi nambe yemo aso gutwara abaiseke bakoroku teenage girls baringi pregnant amangana yikuna kunyakwanira nabo kwara konyora tinari gwikira kiro mwana komukwanira because bonekera abana baito abasinini babeire bono bakoroku mama na ende babwerete kogenda school tware gokira abana abambare kogenda school bonega ikanende twa change bono nturi kuna gotebanga ndotage teenage pregnancy no gote yabana banga now you have a second chance ira ni school nabo iburi nene konya abana abakorera abana egere ntotwara nenda abana baita baisike batikire school mapema amangana yibono covid response to COVID-19 and management and mashujaa celebration and generally ga sina ariko no gukora iga kyake nero yagarete nkanyora the holder of the moran of the burning spear. Congratulations sana na ndo basi origerede kora kurege ntege ikiranu ogendere ko beko muki tubgonde tayuro chabantu mbaroche andakenga kiye munai no yakorora amatunda yakiriko bekeiro mukimono sana ati ari bende usangana tunero chaiga Evangeline Saulin Glorious Yonero mo general manager of Kisii and Ndizi TV out have a great show. Locha Julius Ken Bigogo out have Koruchinse Mochia Sosera. I am well represented. Nindocha iga Ben United out have agoto what Koruchinse Mochia Omogogo egotoka imyanya masivi ward tumejaja ndani. Nindocha iga Oyaro Ombaye anasema great Madam EDINAH. I am Ombaye Oyaro from Kionyo watching Ndizi TV. Elijah Dario ataba watching from Nyakwe ward, count me present. Salamu kwa mashabiki wote wa Ndizi TV na wafanyikazi wa Tanzil Bakery Nyamataro bya mono Bwensi au va Tanzil Bakery tigabantu bari megati bari chikeki abungati abali bagante ko bapoturikira chi message chiabo ndako mwancho muligireri kere enga kyanda ke serikali ya umugavana James Nkwaiko Chikoera nego Madam EDINAH Kangwana akolte gatenerete chi wizara ibere ese wizara ya kabere yabete wizara ya kwanereto sana wizara erengeta mangana y'ikigosori amangana y'abasai amangana agenda nato bya manga sensemo ya kabere turatware yoko kore karokia rero natibese boniga enkia kwe gwatana keroke asamana rengeto bokorere muti boko Mokeira kwera natore. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende Nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi. Kwa nitagotengera Ndizi TV obwansomo Gusii omuruberi w'EKEUMBU na NDEMO Steven Captain 001 tade osangano oyo kabere umuwaziri ase serikali yete county ya Kisii Madam EDINAH Nyaboke Kangwana dote bya mange igoro ya
ebikoro tobya bakwareri na kibire na biritore so mwana abasubati bali bagendete gutuma chinsemo ao kwaine kyabuna baretiro gonchoreri esenjura ko kwengenjo asekinyoro kende gyonsina bali bande ko torikera chi message cyabo ni cyaiga mu director Kennedy Gisembu mu director bugeta seni Ndizi TV ateva good evening good show byamono Julius Ken Bigogo kura chinsemo chiaso sera momentire ndata abuna count me in lakini maite wizara ya chigwa sorry na wizara ya murekere tu sana bantu bange mbaisa na gitino bokoreri obu kimenya ko keroro mu waziri kere wizare etarakora etarikana kirikigani no mugaba no utaratwara bokoreri buya gusino mu waziri utarakora bokoreri buya kwera yo muri wakora na ndego konya se wizara ya chigwa sorry yabasai na magana ringete genda yes sports youth and culture muna nate bokoreri na baro kubwati gubore na resources igiyabe kibesa resources n'abantu bali babwate ubumanyi abwe bokorega asiyo minister nabarabe tatwara chinguru ekrora nyoro gose resources nateba tichiyo lakini timba rabia bare watanga department ya sports nja korete bya because kagate gatie bintu biri byakorera gotebanda kibuzarete ko lete bya nandake sa andake igetikia gusisira mu gito getikinga kya cyukitimwe na Shabana FC niho cyaka gosoro iri ci county chaisiko ebiti biri birasa kisemo kiri ci sub county ogusiro ko ligwe kitimu ne kigosori ao ensemeri yabasani amange baro cyandake ewizareye rachika yaro kikarite mona mangana ringito gosani mono kuna mangana ringite kigosori basaye taroche kainike boikerano gukora amagendero muna yo kwagacha ebiti netagete kibesa nekibesa nekichi nago tebinga ekera tubwate kiganja utatebe gosindegi ya Kisii County ekerekemo ekike bwate chi department tubwate cha ingi komi kana lengo timetu kusiba change riboniga kibese chi ikomi ekiganja kiri twairu kibese kiri twairu chinke kibese kibono ngo baganu chire cyagenda chi department chichonse mono nkororanga se legacy gabano ngwaya tigete mono eyarenga se department ya health okonyono ne budget yeto almost nonye nenusu ye budget ya gachire health nenda kortega singia sana I think imonyero tiketi ya red mara ni level 4 nduru yaktari tigocha kwa magocha bono kwanyora ne department ne ya culture tibeza chiri ya irute kunyara kwagasa Gusii ekerogose bari kwagasa Gusii stadium okonyora ni tibeza chance ya culture na sports nigo cyagenda Gusii stadium kwanyara bono no minister yorororo nabera bakonsana kogenda naende ko kona kubaga nkenkenke okubaga oraike maybe go so obeke kusine fence yoka tokunyara gukora kindi bono tibeza chance pitch kaina ndugu chikore Gusii stadium because ekero Gusii stadium yabeire ekoba of impact na babantu bakuru no magente baru south mugirango bache Gusii stadium oise komboli na bungu kutenge department ya youth na culture ya korete bya sana because senga keina renge nkarora Kisii County ya host Kikoska game soma ete county njire kitanyare ko host game bune kidogo tukacha mashujaa hii celebration mwaroche stadium muna ya renge eyo metene department ya culture abantu nabarari bavuga ko se municipality ya gachite Gusii stadium eyin culture nje amangana mange ndose ba ya betena like it's a challenge nechibese kitaisa netubyayiga cyo koira ebiti ebibyonzi binyare korosi na ndento kunyara kupekira magoso gose no minister because minister eserikali tu arengi yo mugabana besa njare kunyara koira na kogenda because nari nabwata obukorori bw'iguru ngo nyara ari kurigiriringa besa njare koira na cha development kitatumigete Mbiyabona sani maite onyarire kobaga kwerera kurenda ndake buno bokoreri buri emyaka 5 nkonyarire kobaga kwera na kere arire obochorio obuya bwacha na kere obochorio obuya bwachire nande serikali engeni ya so ndake somo governor James Ngwae kona neri chiko tari ocha kuvuri kirogo nande kyo governor na egaika omweri bwe serikali yae tukanyora bono serikali engeni ya omo governor honorable Paul Simba Arati timenyandake kwakorede sana ndake obokoreri bwa omo governor James Ngwae kobane serikali kwa korete nero nde serikali kwa ringange nero timenyandake nkikeria ndake
esemo ya Gusii achingira ndake igoro bokoreri bungwa ya ndake ukoba nkwaringe ime mono sana na ngwaru cyane kiria korete mono esobokoreri bwa Kisii. Iki abantu bagochengerana ndikiragende back to history nekinateba buna amangana akorete eyobwagachi ase department ya ase sector ya health akorete gasingia sana ya kabere koimukereri municipality ito ya Kisii municipality koba nero nyete municipal status akanyebekera structures igatwale board na ende karabegite structures yo tukamenya korora twanyorira magenderero mono aringi amagenderero ya development partners bali babosongo muna bono na basiko tebe pare ya Nyanchwa link road kurukugega ase Falcon hotel ya ende guchinyanchwa gari igari nkware gweta igari nabo muntare gwitiru nonye mali amangana electrification aina mangana akoretu under governor Ngwai ari gukora ange egasi aya ange sana ne department ya Kenya Power ayande natebe Gwasco upgrading ya Gwasco makege kirese ikiri boni gogende school no gusinya bururu isibwate amashe agwasco akuba supply direct guchiororo ine gasi yarengi yobukoreri bungwaye nyagitare buna nateba nduru ndubwate marani kiamwasi nere gusa musocho amangana yonsi ayakoretu under governor Ngwai. Actually our governor is the first governor which they in the advent of devolution. Obokoreri bonde natebe, of course I joined the second term. Amangana agriculture like ATC arengen sinini sana boni go muntu tagete all yogosomia abantu na bakogenda ATC igange between Kisii Polytechnic na opposite Kisii School na Kireri ubuno bukoreri bwa governor Ngwai mwete nimetera bokwera na manga adate ko bagikirana na manga tekirane kurende avange ntumuri kinere yo kabiro mu governor ne ratwerera mangi korwese ko tekiranya lete ko ba gukebeka undi timanya se boniga gwetere experience kwanyorete esobokoreri bwe myaka 5 ese kerogo kerengire na manga rengete siasa ne kerogo keregia kisiasa singenjo ne serikali ya county kwa denga semaye imenya sebone ndonyoreri bagalinde nogani kwa bomu waziri osobokori bonde bwensi sebadengete serikali ya county aseboniga tin kuriga asese county government esenjo already county government is set ne what professionals bago colleagues right now the third term na tebe to the advent of devolution. Boniga, I work at an organization called Rice Circle Africa. Ego konya bantu kukina as a leadership na ende konya organizations na Ndizi TV go create structures tiranyare ko embody transformational leadership to thrive. The organization, I'm the CEO of Rice Circle Africa na ende ningende te bono na inti kokoreri asabanto in that capacity. So tin kuriga as a county government. At this time, I just wish them well. Wagendera kolega singia because we want our Kisii County to continue to be great. The county ya Gusii na ndetu rural. Best Native Foundation yecho muna mugavana begete sitamu ibere gavana Ngwai na bwate tinga kichingia kuikirania. Ikero mugavana ago sabu sitamu ibere okonyoranga na bakunyara kuikirania manifesto ya ebuya. Igona atemete ige serikali ya boniga ebwate advantage yo gotenina city foundation chiria chiabege tunongwaye ekara ya tenina city foundation na ende na be korora amagosa ali serikali yongwaye yakolete egere mbanyara ende kokora amagosa bunayu egere basome barona kitokunyara ndokora amagosa ali lakini tore ino the reasons amagosa ali twarorire they make it actually only county government ya lengered na governor ya achieve 80% ende ya ereboni gewente wa achieve 100% because to tebe 99 to give 1% for error. Ikiraboni gana ke nimeto tojokora ikarotu bate kiare rogia EKEUMBU gia siasa tuende usanga mange timanyana ke serikali ya gatatu serikali ya gatatu ya devolution as county ya Kisii nsemo governor Paul Simbarati yatwarire yabire sekero gwetani umwako yemo enjera yacha kiro ikiraboni ga inkiora tebo ikiraboni ga enjera yacha kire mwako yemo na bola bomoke se ko babekira scorecard era be unfair ko bapima
batege ntekitanga ninkiringa ase for the first time abantu ba Gusii ebaete obugambi ase youth nkurigereri gavana Simbarati naroranga is a youth nende bagoteba abasaye ebabwate chinguru nende babwate advantage nga nabo bakunyara gusoma ase bari abanene igubono ngise kupima gavana Simbarati boniga inabe unfair lakini I'm hoping gosengise gochaga igemi yake bere getatu ni ntake kupobeke scorecard ndorenga na tuwalete capacity yo gusoma kurwa sabaga kabali bagambe tabukale because buna nateba onyoro yetu e county is 80% igobonera bwente gukora egasi 20% yoka ai 19 aike 99% lakini nteke nengiringa gose youth orasegete it was a revolution for youth leadership and ne opportunity ngabone miaka 5 gwekoera nabo aba Gusii babusongo bagocho ikaranza baboringa nabagaka bakugamba biya gusina abasayi bakugamba biya ndage to chokore se karo to kwate karo nimeta sebona nende magayo kurwa sobo koreri be serikali ya county koreri rasa mwana arise sako ekiombe kya bene gyo ko nyara koba gekura abantu gosebya abantu mona mangana rengeta abasayi ritukolia igoro ngwarenge chinsemo kya kereri okaba chinsemo kiba kigusanga nabasayi kimenya nke kya yego ko moyo ko kubeka chinguru cyao kinyinge sana samana rengete mentorship na mwana rengeta abasayi liswali neri kong sana but amangana na mange akogera ade senkoro yane akogera nakora what I'm doing right now ente kitangani kiri manyete buna kiromonto omonto iboire gose ori created na sai na bwate capacity yokoba omurai ekara tokona kurira nabono serikali etera akore kitera akora ubwente bwiburiaye buna ndemo inte buna edina ninki na akorire bagoteba buna the change ritokorigi ebwente gushaka 90 nkora gantu karikana gasini like wono goseni nkoragira ndusi egekombe kyane nkebeke sebwente kobera umwana onene na bakurigiriri kira tokona gokorega na bukonyore nyumbe ya bere nsafi so the change tokorigi gose in development ebwente gushaka nche naye wana noko na konyurani araisa ko noko na konyurani nege ntukende gya kabere enakinete in a very humble background eyambo background ye naruse binte binge nkarora abantu bakurwara bakunyara kwa nonya gitari kwanyora basirire nyumba umuntu gusosira kwanyora nonye ndemo gitari kunyara koyiru kwanyora umwana umungaini kabisa ukorire standard 8 besanji kumuira form 1 kwanyora umwana onde orengo mungaini kabisa umwana umuiseke ororanga bono tindi kogenderera umwalimu uyu gogonsomi primary uyu nero kororumye umunyoma bona amangana inaro akogeranga umunguso bugotaka kogendera gukwanda buna abana bari be school kubatebinga asoboire na mamo mino gusana tato mino neba bagotachanze bubwate nyumba tegose go determine who you will become genderera gukora umukia because bona lekinga kinakinete tipasa rintirega Equity Foundation na bego cha KCB na beko konya alafu kero gwakinire bono gose youth abare university no kuna kubatebina takona gutebana mama nkonya tata nkonya ayininki ogokora nabwo chako bonchuriri yake like that ekero gwakinire bono guchigoro kero gwikat leadership level egasiane asara isako no ko bring leaders to an accountable table like nkimogokora to help the community. Are you following the policies that we have? Ngonyara morogo tokorere bia with integrity and inde tari gose to kuba bring to accountable lakini to kuna kubabundisa inga leadership sometimes tari ngokuburira nero niko kugenderera kuna go capacity build yourself kwagenda chiseminate kwasomera bitabu kwatwara gose ne mentor unabona ole journalistika abutwale journalist urakorire miaka kwa mubori na kyoko gendera igente tokurukanga the power of mentorship egasinere yo kunyata okora ina raisako ndakembia mono na all the best na serio mbebire isikari ya sembe chiskura muko moikera ingati bali bagakwa ningana yo mweli na tebese baraga diko moikera vede seboni gana kibara moikere korende kwa igule bwerere ro monyene tinsekera bali batorikeire birengele niro cha iga JJF out I'm following, keep it up. All fangot out there ndani ya show. Say hi to EDINAH KANGWANA MBS, order of the member of the burning spear. The gatia bali bagante kwa bakotorikira ebrengeli bya bone to chokore ikakitwa bati abo to kuwa mpaka mambi
trakwa no nyamgana regito moise kya mgana mange ebikonde bingetura tore konde sengenche ebiro bikatwike stoikero mweli abo otebi omancho moriga biko kurire kamereri kayara nyare ko bakago goikera na ndakenga nayo yo mweli chese bali bakurire kuri umuchakano bakabono. Njente tukotayambia mono Ndizi TV for hosting me, bia mono NDEMO for this platform. Mangana na tebi omugusio minto tekereta sale tigatogendere gusabirana na ende tigatogendere kende kirio gukora gekore ne chinguru no moyo yomo tigatonyare kubiko morembe Gusii tinyare tukukwanire ende kyo morembe because ya morembe tutanyubwati amangana tayo turakwane muna namagenderero mono konyora utaramanya umorembo utara rusigwa seke nyoro gosese nyomba mino to konyara kumanya ndiro gende chi countries buna Rwanda otebu buna kiba koleta mangana buna ya siasa okonyoro uyu baita ne noyo bangya gose kurwana kyake nabo nabego chaka igo mwararanga na mangana make akyake go kwanyora aikira bera manene twasiriri amagima y'abantu igongo batebi asore nyora ni galdara chambiri okoni tema kubeka omorembe nende tiga different political opinions injanya rekingo support ekiongozi oyo gose party yeye oyo ndenera areye ntonge yagweta nagali because mangana siasa agweta nenda agenda lakini obwama te burito gutwara sebinyoro gali sto gukora biasara na bora tokonye tiga togendere na ende mono tiga tugira abana bagitu chi school onyore tubwatie besa ebagoteba imukyo kuboko kwa iguru teba nkonya. It's actually a Bible go to tebi Matthew 7:7 muna boria na boko ego kongonto murangu na boko iguru goto basa kutigo mwana wa bere sko gari muna bona bana basiete form 1 ingaye tubwati tibesa ayega tiobori rangiri no Ndizi TV babeke gari STV orere muna abantu bakumenya kugoja bakonyo mwana tikatosomia abana because ya masomo nara kubeka abana baikaransa semese yemo abo muikoyo abo mugusii abo mutambe abo monyerere tigatu embrace amasomo intubuna abagusii community. Thank you. Pemana sana se obosemi obo yo amaikene na Madam Edinah Kangwana turabatebe se barago ikere na bamukumbwati gari Facebook nko yenda buna Edinah Kangwana MBS of course kugoikagari na boko ngini box nyoro gotagete amangana yo gukwanira abana na bomo kondangire nonya state department ino gose organization ino bakonye ku create structures gose kuba somi leadership and governance na mangana bunayo ninde LinkedIn and ninde social media na bosongo gaiga nonde igo na bomo konyora anyoro gotete kontigi na bokonyora. I'm very reachable. Igo mwanyare kwa moko igura nambia mona sana se ebiro kwa batiri kuli tambe se moya mochali kuli ba osangana au watani vande na ko yali bali ikaiga se studio mbaka bwanga ya ikire marako bambia mona se ebiro biri kwa vekire na ndake go kwenda ka bakwani vonsipi ko Ndizi TV ko se Demo Steven vonsipi ikirania makwani na ambia mona se bali vonsi batu bati ko rumo chaka no mbaka boniga inge bana rondo che ba mentire chinkwana chiabo igadi ndoche Zombie Elijah Junior te bakuru chinse mochia embassy makbi present. Salamu kwa mashabiki wote wa Ndizi TV. Fred Yangwenyi ateba I'm following kurwa chinse mochia Maiko na bali bonsi bibataja urachingura ndake cyoko beka chimese je konde babote murobi ngote bambya muno utobati kuru muchakano baka boniga ebikere bosyo tutaro mogenionde na enda igasege ikaro usangenera mange moboli amaboli ino musangi bringeli byaino kwemanya mangi yigoro kilikende tesorongo rwagusi amarengete siasa manarengeta magendero ndetwa manyanka itwa ruri nkaitole na nkaitora agende kurende buna Demo Steven kenda gutengera Ndizi TV kurenda iga no toikero mweli wege ikaro kyo murobeli weke umbugia siasa.